uJourney to a Peaceful Life, enye uSufficient Grace and Mercy of God. Nje nditsho ndithi ke wafika kwabanobushushu obuthile endlini, kanti ndizawunikwa la magama ke wezancwadi ezimbini. Ndayibhala incwadi yokuqala yaphuma. Ndizawuphinda ke ndibuyele kwesi story sencwadi, but into endizama ukuyiveza kule nto yoba uThixo wandifikela. Ndinixelele mos uba mna ndandisezintlungwini impela ngelaa xesha ngokwentliziyo, because abantu bakaThixo bebendilimaze shu kwavakala emhlabeni kaThixo, including ke the friends endandihamba nazo ezandilimaza zona kuqala kulaa period, including my family. Ndandingumntana okukhathazekileyo, okhubekileyo, olimele kahle kahle. Ndiye mba nditsho ndithi kuni xa ndinichazela, ndandisendiyinto elonely, ehlala yedwa, ehlala ilile, ndizivalele ndikhale guys, ndikhale phambi kobusuku bukaThixo, ndimbuza uThixo, kanti unjani nawe naThixo, kutheni undivuma kuvuma ngobomi bam kwenzeke zonke ezi zinto? Yes, uThixo ke uyindlela yakhe yokundithuthuzela xa ndicinga ezaa ncwadi ezimbini.